Üks päev leidsin postkastist, leidsin kirja ja panin siis, panin sussid jalga ja vaatasin, et ja panin pillid ette, et mis kiri see küll võib olla ja hakkasin siis lugema ja aga mis asja, isa tuleb, see ei ole vale sulle antilauta, ongi, isa tuleb külla, isa tuleb, oi mei, mis tässä veel, ja veel täna jõuab siia. Osa ei, oi kurrat, isa tuleb koju. Juba kohal kurrat, oi kurrat, nüüd peab selle järaka põnelike välja võtma, see jässe tolmu kurra maha lasma kurrat puude. Oi kurrat, sille loomsed pole kurrat ollegi pärast võnas kurrat. See võtta see pitsi ingel, Ja siis läksin uksest välja ja vaatsin. Koerad olid ära söönud. Tule ka siia koerte juurde. Pani neile juurde sapi juttu ja kutsusin isa sisse, tere.